Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Kayayatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirumbag apakiasawa ang tabak ng dayjay. Ngam, tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso makikalay sa kakin ko nanay. Kaya, tatang. Ay, sana natangkin ti ulo manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala kumatisaw. Umay ka, agad datan tarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumarunwak to. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita, hanggang nakalidliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulok. Ay, ilutak ti ulom. Saan? Na. At adang agsakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog, tas umarunwak to. Sana ka makaturog no santang agkaabay manay. Alan, umay kan. Tayo ton bigat katiyawid ka ni Jibalay ko. Ala, maturog kan. Sa anak pa yan makaturog. Agtugtugawak pa ilaang dito eh. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat! Ha? Manay, anya tayo ta? Awan, tatang! Sige. Ah? Agit tatang nga roden. Agtana ka nga minan, Ah. Ay, ayatan ka, manay. Nagyaroti pa nangarakop ko kan ka. Arakupan nakmet Nadagaang. Kaya't mo tapay-payan ka. Saanan? Ah. Maturog takit din. Madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Win nga rod. Madamdama pa'y. Manay. Ay, ayatan ka. Pilit na tatang kanana nga daytoy alak. Kaya palo ti pag-asawa. Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaida? Ay na, bakalaksan daytoy alak ay. Pagtala ka man. Di kang sangit-sangit akasta. Pagimbagam ti pampanunuton may kanina nang mau. Apay rubo na ka. O pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na ka. Tayawin na ka ni Julio. Ijayan da kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anya ngay nga ron numaisi na kan kada kamay. Daytang nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Kadyak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumitla ti turong na. Nasaysaya atin na ni Julio ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Naibag ni Julio. Tanalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakkel ti balay na. Di abroad dagiti duwag anak na. O anya tamaw no alaan da kantoy di Amerika. Amumay ti kinarigat ti panagbiag tayo anak ka. Uray ko mano nakaadal kang gamsamay. Daygayan, pinagandaran ni Julio ti lugan. Kapagkayin sa nanak ko. Malaos to na itan. Ikagluganan. Bakit? May kan, tay palugan tati anak na. Wine! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko ataraon. Nalae ngagluto ti babaunan dito balay. Saan na ka mabisin? Anyat kayat mo akanan. Awan, nabsugak nga rod. Anyat imbusog mo, hindi ka mo't nang nangan apulos. Oray merienda la kuma, hindi ka pa'y nang ipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay nga'y. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta.
Di napasbastusan na kasta. Julio, di mo musantimak. Saan na siya ti pagpungtutam. Tamaibos ti pasensya iti kasta nga aramidam. Julio. Pakipot ka. Agyaman ka kit di tayong kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Nagdadakal na giti mata na. Kamot-mutang gayam dito yata ako na makaungat. Mangan kaun no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikog akon, Julio. Okay. Apay nga rod, saan ka naragsa ka mang ipadamag kanya ka masikog kan? Kwa. San man na? Madilang amin tiriknak. Tati amok. Nasingput ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw kan. Nauyong kamit gayam. Basol mo matlag no apayan na uyong ak. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta sikog mo. Di kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta sikog mo. Nawatam. Uwen, Julio. Kili, anak. Ada pasalubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya data, papa? Dahito man, paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Ada pa chicherya. Mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at iti salon at no kasta ti kanayon nga ipakpakan mo kan ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanen na. Nakasao ka man. Sika ayati gumatgatang iti kanen na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Nagsasao ka kung namlan si Katibos, Kung namlan sino ka. Apay, si Katibos iti dayto ay pagtangan, Nakaado ka manan, Julio. May sa pailaang timbagak. Nakasangapulo iti na ibaga. Kahit. Anya nga rod, ti kahit mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabahwak. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutten nga agapata. Apay no, agsinatalangan. Wow. Tas si kagayam, ti kumarit kiti sina, Ay kadwa na. Day talagayam. Sina no sina. Ngande. No damadamag mo sa bali nga asawa, di ka kundi reklamo, Wen! Awanan bibiyang kukin ka. Basta di na kumamutan bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imbag. Di ka agdarasudaw sa nakaw. Basta man jakon nanang. Nauma akon iti ugali da dya Julio. Pudno asa anak akabkabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kahit kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahom dito Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan niya at trabaho tinyawag mo kanyak ngam. Club mo't dito Oy, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cameron. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-i-table? Mabit lang nga. Kasaritak ni nanang ko. Isuto yung mauawag. O sige, mapan ka pa lang rod, iti rice room. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko.
Ay, saan na kami paturugan to'y anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pa'y sinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumatlaang nanang. Ay, kasarita man Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga gawit ka? Anak, agawid ak matla dagos. Wan. Agawid ak tuwan. Ala. Di ka nagsangit. Sikati kayat ko kay da, Mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni mama. Wan. Basta gawit ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, wan. Basta ti panunutem, adaak laang iti abay mo. Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music. Oh, kaalaak data music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, hanay! Gusto ba itan? Yung kakanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga agawid ka? Saan ako nga agawid, nanang? Kasano nga ron nga'y ti anak mo? Kailiw na kakanaon. Mala, kasaritam. Ibagayo lahat na nadyak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam! Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga gawit kayo? Agawid akto, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, adabay aramida ka na ko. Bye. Awanan. Inidapnan, Lola. Na. Hay. Anyan jay inam. Apay ngay adi mo agawid ay. Saan tayo siguro nakayakayat ni Mama, Lola? Ay, saan, apo? Kayat na tayo. Makumikum la siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Apay, bakat? Wala, tapinilit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Isuakas jay ti aramidon na ita. Binaybayan nan ti anak na. Para matlagan ko ti pinanunot ta. No, kasapulan nga kidaw ta iti pamakawan para iti dayta. Aramidon ta. Basta sublian na kuman ti pamilya na. Ewan nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na dayta. Kanayon ti panagkidaw ko iti pasensya. Gapo iti panang pilit ta idiken ko ana. Kasi mo't apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planong nga agawid. Hawanan, friend. Dituya ko ni Tiagnanayon. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo't anyangay. Aganos kami Diyak mo't nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti dayjay a lugar, friend.
Dito'y ti ayan ti ragsak ko. Kelly, anak. Umadanin ti panagturpos mo iti kuleyo. Uwan, papa. Kat agyaman kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak ti mangpaadalkan ka, anak ko. Kat agyaman mat. Tadi kay nangasawa iti sa bali. Nga uri pinanawan na tayo ni mama. Mamay na ka anak ko. Kan talaga nga impamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyaman papa. Nakasingsingput ka kanyak. Ay, Oh, apay akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pabasulag ti bagik no apay pinanawan na ta. Ha? Aklunak, nagbalinak anaulpit kan ko na ide. Basit labindot na ungtak adagos. Papa, Sapay la ko ma, tamapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod, uray pagkapela ko mati maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Kat, anyat planom ngay, bakla. Agawitan sa laeng. Tayin talangan agmula iti kamuti. Hay, wenen awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaangan. Wan naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa. Ay isti, nangasawa ko na kuma. Nanang! Ha? Ay, manay, anak ko! Sika ka din day ta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo? Ay, anak ko ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sumrek ka man pa eh. Agyaman nanang. Nang, ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pakawanan da ko, anang. Nakaliwayak. Di kay nasangsango nga inawaganan. Tatilatan trabaho, tinasasikaso. Ay, anak. Pudno aya, club ka naw tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan nyo na, anang. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka, ijay. Uwen, nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Aday di balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanaudan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaud ijay balayaw. Ta siyempre, maitid amin ti ama na, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki idin. Ay, umay ka. Ta kuyugan ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman ak tanagawid kan manay. Ay ayaten ka pa lang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pakawanin da ko, Mahulyo. Gapo iti papanaw ko. Sabay ko matamay ka na pa iti may sagon daway. Ay ayaten kalatang asawa. Isu nga urean at nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko idi. Amok. Naulpitakan ka.
Iso apimanaw ka. Julio. Aywan, ayan ti anak ta. Aday, Jesseled. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka abim malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagawanan ako, anak ko. Pagbabawiyak, di ba nang panaw ko kada kayo, iti ama? Di ka agdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kayat kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbawlat tati pa nang ipatag ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak. Anak ko ay kailiw ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadan na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dito'y ako nitiag na na yun. Katagyaman at turay kasi nararamid ko iti kalabas. Inawat daklanta iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. No adda nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.